قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. Бираз гечгенге адамлар айтып билдирмек учун. Юртдаш. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، أما بعد. Ассаламу алейкум, аявлу жамаат. Аллагьу Таала бу Зулгьижжаны ичинде этеген амалларыбызны барын да къабул этсин. Ислам гьажи ахтаргъанны эс тапдыргъанда йимик, къылагъан гьажлары болуп, сояжакъ къурбанлары болуп, Аллагьу Таала къабул этген амаллардан болмагъа насип этсин, я Аллагь. Бугюн, иншааллагьу рагьман, бугюн сизге гиччирек насигьатым болажакъ алимлени сыйлылыгъыны гьакъында. Оьр болгъан Аллагьу Таала сыйлы болгъан Къуран каламында айта: بسم الله الرحمن الرحيم. هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. صدق الله العظيم. Аллагьу Таала бизге сорайгъанда йимик айта: هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. Тенг болуп боламы деп айта илмуну билегенлер де ва илмуну билмейгенлер де. Гёресиз, аявлу дин къардашлар, гьакъылы бар адамгъа гьис этип, тергев этип алып къарасакъ, якъын кюйде, аян кюйде билине, илмусу бар адам да, илмусу ёкъ адам да бир йимик болуп болмайгъан. Мугьаммад пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам оьзюню токъташгъан гьадисинде айта: طلب العلم فريضة على كل مسلم ومسلمة. Илмуну талап этмек гьар бир эр гишиге де ва къатын гишиге де борчдур деп айта. Бютюнлей бары да илмуну билмеге борч тюгюл деп айта. وإنما يفترض عليه علم الحال. Шо къатын гишиге де, эр гишиге де деп айта, оьзюню гьалында бу сагьат не затгъа гьажатлы буса, шону билмеге тийишлидир деп айта. Токъташгъан гьадисинде Мугьаммад пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Эгер де намаз жувунуп билмей буса, закатны гьакъындан ойлашма тарыкъ тюгюл. Намаз этип билмей буса, ва садагъаланы гьакъындан ойлашма тарыкъ тюгюл. Оьзюню шо гьалы, бу сагьатгъы гьалында не затгъа гьажатлы буса, шону билмеге борчдур деп айта. Бирдагъы оьзге Къуран аятында оьр болгъан Аллагьу Таала алимлени сыйламакъны гьакъындан айта: بسم الله الرحمن الرحيم. وكرمنا بني آدم بالعلم. صدق الله العظيم. Оьр болгъан Аллагьу Таала айта: биз, деп айта, адамны авлетлерин сыйладыкъ, деп айта, оьзге махлукъатдан илму бермек булан, деп айтгъан. Булай гьис этип, тергев этип къараса, илмулар кёп тюрлю бар, аявлу дин къардашлар. Астрология болсун, медицина болсун, кёп тюрлю илмулар бар. Гьакъыкъатында, аявлу дин къардашлар, илмугъа саналадыр олай илму, оьзюн инсан охумакълыкъ булан Есибиз Аллагьны танытдырагъан. Оьзюн инсан охумакъ булан дюньялыгъын унутуп, ахыратны ойгъа салагъан илмугъа айтадыр герти илму деп айтып, аявлу дин къардашлар. Дагъы да Мугьаммад пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам токъташгъан гьадисинде айта: فضل العالم على العابد كفضلي على أدنى منكم. Алим адамны сыйлылыгъы, деп айтгъан, оьзге гече ибадат этип, гюндюзлерин ораза тутагъан адамдан артыкъ сыйлылыгъы, деп айтгъан, асгьабаларына бурулуп айтгъан: мен сизин арагъызда нечик сыйлы бусам, шо кёбюнде илмусу бар адам илмусу ёкъ адамлардан сыйлыдыр, деп айтгъан. Гёресиз, аявлу дин къардашлар, динде англавлу болмакълыкъ нечик сыйлы амаллардандыр. Гертиден де, аявлу дин къардашлар, Мугьаммад пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам болсун ва оьзге ондан алдынгъы пайхаммарлар болсун, оьзлерден сонг бир алтын акъча да къоймагъан яшавгъа, маишатгъа, ва гюмюш акъча да къоймагъан, аявлу дин къардашлар. Оьзюнден сонг къойгъан илму, шону охумакъ булан инсан Есибиз Аллагьны таныйгъан, къудратын билеген ва шону охумакъ булан женнетни ёлун танып, женнетни ёлуна тюзелеген, гьалалны, гьарамны билеген ёлну къойгъан, аявлу дин къардашлар. Аллагьу Таала шо бизге Мугьаммад пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам къойгъан ёлланы, женнет ёлун тутагъанлардан болмагъа барыбызгъа Аллагьу Таала насип этсин, я Аллагь. Гертиден де деп айта, аявлу дин къардашлар, Аллагьу Таала муъмин адамланы бирлерин оьзге муъминлерден даражаларын гётередир деп айта, гьар бир тюрлю гьалларындан. Бирлерин шагьитлер этмекден, бирлерине гьажлар къылдырмакъдан ва бирлерине буса деп айта, илму бермекден деп айта. Гьариси деп айта, шагьитлер болсун, алимлер болсун деп айта, оьзге мусулманлардан, Аллагьгъа инанабыз деп айтагъан адамлардан артыкъ болажакъ деп айта. Аллагьу Таала, я Аллагь, бизге де, бизден туважакъ наслубузгъа да, авлетлерибизге де Мугьаммад пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны варис пайы тийген алимлерден болмагъа насип этсин, я Аллагь, барыбызгъа да, я Аллагь. Мугьаммад пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам оьзге гьадисинде айта: «كن عالما أو متعالما أو سامعا أو محبا فلا تكن رابعا», — деп геле, бир-бирлерин къысгъартып, «فلا تكن ثالثا» деп геле. Эгер де гючюнг чата буса, алим бол деп айта. Къарагъыз, аявлу дин къардашлар, буйрукъ эте. Гючюнг чата буса, алим бол деп айта. Гючюнг чатмай буса, мутааллиман, мутааллим бол деп айта. Илмуну охуйгъан, излейген, гьасиретли адам бол деп айта. Ав самиан, яда буса деп айта, алимлеге де, дарс охуйгъанлагъа да тынглайгъанлардан бол деп айта. Шолардан да болуп болмай бусанг, ав мухиббан, яда буса алимлени де, мутааллимлени де сюегенлерден бол деп айта. Фала такун рабиан, бирлерине хамисан деп геле. Дёртюнчю яда бешинчиси болма деп айта. Эгер де шу эсгергенлерден къайры оьзюнге ёл тутсанг деп айта, адашгъанлардан боларсан деп айтгъан. Бизге лап да сыйлы амалланы гёрсетди, аявлу дин къардашлар, динни англавлулардан болмагъа. Неге? Неге тюгюл эсе, аявлу дин къардашлар, алгьамны тюз охумай бусакъ, намазны рукнуларын, шартларын билмей бусакъ, намаз жувунуп билмей бусакъ, Къуран охуп билмей бусакъ, ибадатыбыз нечик болажакъ, аявлу дин къардашлар? Аллагьу Таала берген байлыкъны закатын чыгъарып билмей бусакъ, илму болмаса, билимни кютюп болмай чы. О саялы, аявлу дин къардашлар, динни англавлулардан болмагъа барыбызгъа да тавфикъ берсин, я Аллагь. Гертиден де, аявлу дин къардашлар, ажайып ишлердендир гьалиги заманда, алимлер кёп болгъан замандыр гьалиги заман. Алимлени сёгегенлер де болгъандыр деп айта, гьатта Гьасанул Гьилми деп айтагъан бизин уллу учёный адамыбыз айта, рагьимагьуллагь. Ажайып ишлерден тюгюлмю деп айта. Эгер де бугюн деп айта, бизин алимлерибиз шулай этмеге ярамай, гьарам деп айтагъан заманда деп айта, яда буса шу гьалал, шуну тутма тарыкъ деп айтагъан заманда алимлеге тынгламай деп айтгъан. Ажайып ишлерден тюгюлмю деп айтгъан. Эгер де гьатта деп айтгъан, эгер де бир гиччи яш, гьакъылбалыкъ болмагъан яш деп айта, уьстюнгде акърап бар, скорпион бар деп айтса деп айта, бир де суратын гёрсет магъа, далил гёрсет деп айтып, шагьат бер деп айтып айтмай, уьстюндеги затын чечип ташлай деп айта. Гьинчеки гьакъылбалыкъ болмагъан яш уьстюнгде сени акърап бар деп айтса, уьстюндеги затын чечип ташлама гьап-гьазир бола деп айта. Бугюн деп айта, бизин алимлерибиз деп айтагъан, медреселерде охугъан, илмуну гьалына етишген, арив билген адамлар айтагъанда, гьалал шу, гьарам деп айтагъан заманда деп айта, шо гиччи яшны сёзюне чакъы да тынгламайгъан болгъан деп айта адамлар. Юреклери оьктем болгъан деп айта, аявлу дин къардашлар. Шолайлардан болмайыкъ, аявлу дин къардашлар. Гертиден де шолай гюнлер дюр бугюн. Гиччи яш къаркъарабызда акърап бар дегенде шулай этебиз, яда мия бар десе де силкинебиз. Я, алимлер бугюн гьалал деп айтгъанда, гьарам деп айтгъан заманда олагъа тынглама сюймейбиз. Биз оьз башыбызгъа ойлашагъан болгъанбыз. Шолайлардан болмакъдан Аллагьу Таала бизин, Аллагь сакъласын. Гертиден де, аявлу дин къардашлар, къыямат гюн болгъан заманда бир нече тайпа адам эришежек деп айта. Валлагьи, мен биринчилей женнетге гиремен деп айтып. Бириси давлашажакъ деп айта, ёкъ, мен гиремен деп айтып давлашажакъ деп айта. О заманда оьр болгъан Аллагьу Таала имам этип, къади этип, гьукму чыгъарсын деп айтып, Жабрайыл малайикни йибережек деп айта. Бу биринчи давлашагъан адам янына гелип айтажакъ деп айта. Гьей палан, я сен давлашасан, биринчилей женнетге гиремен деп айтып, не себепли давлашасан деп айтажакъ деп айта. О заманда бу гиши айтажакъ деп айта, валлагьи, мен Аллагь учун гьаж къылагъан заманда, гьаж къылагъан ёлумда, сапарымда оьлдюм деп айта. Ким гьаж къылагъан ёлунда оьлсе, женнетге гире деп айта. Мен шо саялы биринчилей гиремен деп айтды деп айта. О заманда гёресиз, аявлу дин къардашлар, Жабрайыл малайик алайгьиссалам айтажакъ деп айта. Гьей палан, эгер де сен гьажны ёлунда Сафар, гьалал сафарынгда оьлгенде жанынг гетип къалса, женнетге гирегенни сагъа ким уьйретди деп айта, айтажакъ деп. О заманда бу айтажакъ деп айта: «Валлагьи, динни англавлу алимлер айтды», — деп айта. О заманда айтажакъ деп айта, уьлгю берип, аявлу дин къардашлар: «Сени уьйретген муаллиминге эдебингни тут, артгъа тай», — деп айтып айтажакъ. Экинчиси янына гележек деп айта: «Я, сен давуллашасан, сен неге давуллашасан, женнетге биринчилей гиремен деп айтып?» — деп айта. О заманда бу гиши айтажакъ деп айта: «Валлагьи, мен Аллагь учун жанымны къыйдым», — деп айтажакъ. «Жанымны бердим къазаватда», — деп айтып айтажакъ деп айта. О заманда шо алдындагъысын айтгъанда йимик, Жабрайыл алайгьиссалам айтажакъ деп айта: «Эй къазаватчы, Аллагь учун къанын къыйгъан, я, сагъа ким айтды, эгер де сен шагьит болуп оьлсенг, барып жанынгны къазаватда берсенг, женнетге гирегенинг ким айтды?» — деп айтып айтажакъ деп айта. О заманда айтажакъ деп айта: «Алимлер айтды», — деп айта. «Билегенлер, динни англавлулар айтды», — деп айтып айтажакъ. Шо кёбюн айтажакъ деп айта: «Сагъа эдепни уьйретген муаллимлеринге эдебинг сакъла, артгъа тай», — деп айтып айтажакъ деп айта. О заманда бир дагъы бириси давуллашагъанны янына барып айтажакъ деп айта: «Я, сен давуллаша эдинг, неге биринчилей женнетге гиремен деп айтып? Неге гире эдинг, не себепли гирме сюе эдинг женнетге?» — деп айтып айтажакъ деп айта. О заманда бу гиши айтажакъ деп айта: «Аллагьу Таала берген магъа байлыкъны, — деп айта, — бирин де къызгъанмай, етимлеге, пакъырлагъа барына садакъа этдим, — деп айта, — Аллагь учун. Шо саялы мен Аллагь берген байлыкъны къызгъанмагъан саялы женнетге гиремен деп айтды», — деп айта биринчилей. О заманда айтды деп айта шо кёбюнде: «Эгер де сен Аллагь берген, къарагъыз, аявлу дин къардашлар, Аллагь берген байлыкъны садакъа этсенг, закатынгны чыгъарсанг, женнетге гирегенни сагъа ким айтды?» — деп айтып айтажакъ деп айта. О заманда айтажакъ деп айта шо кёбюнде: «Алимлер айтды», — деп айта. О заманда: «Сени алимлеринге эдебинг сакъла, артгъа тай», — деп айтып айтажакъ деп айта. Шо заманда, къарагъыз, аявлу дин къардашлар, шу ерде де уьлгю бере алимлер. Шо заманда айтажакъ деп айта алимлер: «Я Жабрайыл алайгьиссалам, къачан мен дюньяда охума медресеге баргъан заманда, эгер де гьалал къолумдангъы, эркин къолумдангъы байланы садагъасы болмагъан эди буса, мен дюньягъа арт берип илму охуйгъан заманда, мен ачымдан оьлер эдим, шоланы садагъасы болмагъан буса, ярай буса, шо байлар гирсин», — деп айтып айтажакъ деп айта. Гёресиз, аявлу дин къардашлар, Аллагь учун садагъа этгенлер гирсин женнетге деп айтып айтажакъ. Гёресиз, аявлу дин къардашлар, шулай сыйлылыкълары бар алимлер деп айтагъан адамлар, олардан саналадыр алимлер, аявлу дин къардашлар. Шолай илмуну охуп, илму охумагъа, алимлер болмагъа, алимлер болмасакъ, мутааллимлер кюйде болмагъа Аллагьу Таала тавфикъ берсин барыбызгъа да, я Аллагь. Вассаламу алайкум ва рагьматуллагьи таала ва баракатугь. Гертиден, аявлу дин къардашлар, Ислам гьажи эс тапдырды. Бу Зулгьижжа ай сыйлы айдыр, аявлу дин къардашлар. Оьзюню ичинде Арафа гюн болгъан, Тарвият гюнлер болгъан ва 10-нчу гюню байрам болагъан. Аллагьу Таала, я Аллагь, яхшы амалларыбызгъа етишдирсин. Барыбызны да Аллагьу Таала сыйлы болгъан Къуран Кариминде айта: بسم الله الرحمن الرحيم. والفجر وليال عشر. صدق الله العظيم. Оьр болгъан Аллагьу Таала айта: والفجر, танг билинди деп айта, وليال عشر, 10 да гюн, сыйлы гюн гелди деп айта. Шу 10 да гюнню бирлери Рамазан айны ахырдагъы 10 гюнюн айта, бирлери айта шу Зулгьижжа айны Арафа гюнню, Тарвият гюнлени ва Къурбан байрамны гюнюн айта деп айта. Аллагьу Таала, я Аллагь, шу этеген яхшы амалларыбызны къабул этсин. Бир гиччирек гьикаяны айтып къояйым шу Зулгьижжа айны гьакъындан. Гертиден де, Суфьяну Саври деп айтагъан адам болгъан, аявлу дин къардашлар, бек уллу алим. Зулгьижжа ай болгъан заманда къабурланы ичинде айлана болгъан деп айта, ахшам болгъан заманда. Къараса деп айта, бир къабурну уьстюнде уллу шавла нурну гёрдю деп айта. О заманда ажайып этип, бу къарангы гече бир уллу нур къайдан гелген бу къабургъа деп айтып, тамаша болгъан заманда тавуш гелди деп айта, къабурдан табалап, нур бар якъдан табалап. Эй, Суфьяну Саври, эгер де сен, не деп айтгъан, шу Зулгьижжа айны гюнлерини оразасын тутуп, ибадатланы оьтгерсенг, къабурунгда сени де шу кюйде нур янажакъ деп айтып айтды деп айта. Аллагьу Таала, я Аллагь, шу Зулгьижжа айны эдеплерин сакълайгъанлардан болмагъа насип этсин. Тар къабурубузгъа гиргенде шулай нур янагъанлардан болмагъа да насип этсин. Этежек къурбанларыбызны Аллагьу Таала къабул этсин. Вассаламу алайкум. Аллагь рази болсун, я Аллагь, Нурсултан гьажиге де шу этген ваъза-насигьаты, я Аллагь. Я Аллагь, юртубузда охугъанланы санаву кёп болсун. Къардашлар, шу охувлагъа да, Илмугъа да бираз артда вакътилер биз гюч салабыз, къардашлар, неге тюгюл эсе, сентябрь болмагъа олай кёп де къалмагъан. Ата-аналар да бардыр, яшларын къайда салайыкъ, неге салайыкъ охумагъа деп айтып ойлашагъанлар да бардыр, къардашлар. О саялы сизге тилев. Яшлар арасында арив бажарагъанлар, билегенлер бар буса, пагьмулусу бар буса, бир затгъа къарамай, къардашлар, яшларыбызны охумагъа салайыкъ илмугъа. Гьали шу Буйнакскда Исламский университетде, къардашлар, бу сагьат гьали документлер ана приёмный болуп эте. Шонда постоянно дежурство деп айтып къалагъан учительлер де ара бола. Шоланы янына барып, перечень документлер гьакъындан сорасагъыз, ахтарсагъыз, къардашлар, барып перечень документлер бар зат айтып, сизге билдирежек, къардашлар. Шонда быйыл тюшген яшланы санавун, къардашлар, бола туруп кёрюп не къарайыкъ. Хотя бу быйыл, гетген йылда, алда йылда бирев де тюшмеди охумагъа, илму охумагъа. Хотя бы, къардашлар, бир уьч-дёрт сама улан, уьч-дёрт сама къыз сама салма къаст этейик быйыл шу Исламский университетге. Аллагь рази болсун, Нурутдин гьажи, сагъа да Аллагь савлукъ да берсин. Къардашлар, бу Зулгьижжат айны оразасы гючлю затдыр. Бир гьадисни эсгерип къояйым, ону маънасы шулайдыр. Гюндюз ораза тутса, бир йылны оразасы йимик савап языла дей, гьар гюн тутгъан оразасына. Шо Зулгьижжат айны 10 гюнюнде гечени ибадатын оьтгерсе, бир йылны узагъында къыям, ай, гечени ибадатын оьтгергендей йимик зувап языла деп бар, къардашлар. О саялы шу Зулгьижжат айны оразаларын тутуп, арив кюйде ибадатларын оьтгермеге къаст этейик. Нияты, мен ният этдим Зулгьижжат айны сюннет оразасын Аллагь учун тутмагъа, Аллагьу акбар деп айтып ният этежекбиз, къардашлар. Эгер тёлевю бар буса, тёлевге деп айтып ният этсегиз, мен ният этдим магъа борч болгъан Рамазан айны оразасын тёлеп тутмагъа деп айтып ният этсегиз, къардашлар, тёлевден де къутуласыз ва Зулгьижжат айны сюннет оразасыны савабына етишежекбиз, къардашлар. Дагъы да айтып билдирип къояйым. Башында да айтгъан эдим. Аллагь буюрса, тангала июлну 10-у, уллу гече. Къабурлагъа чыкъма сюегенлер къабурлагъа чыкъсакъ арив болур. Бириси гюн, воскресенье, къатты гюн, Зулгьижжат айны биринчи гюню, 11-и болуп токътай дагъы июль айны. Зулгьижжат айны биринчи гюню, къардашлар, воскресенье. Воскресенье, тангала ахшам ният этесиз, бирси гюнге деп айтып, тёлев бар адам тёлев, тёлев ёкъ буса, сюннет оразагъа ният этербиз, къардашлар. Дагъы да айтып билдирмеге сюеген затым бар, къардашлар. Гьали бир уьч-дёрт жумаларда боладыр, бир айгъа ювукъ, нечик де шу мадрасаны да, садикни де арасында шу 25 сотух ерибизге документлер этмеге деп айтып, зелёнка этмеге деп айтып, кагъызланы берген эдим, къардашлар. Алгьамдулиллагь, шу документлер де этилинди, зелёнка да этилинди. Алда да айтып да алгъан эдим, шариатдан да шу 25 сотух ер, къардашлар, 8 сотух тюгюл, 25 сотух ер межит ери. Шариатдан да дюр, алгьамдулиллагь, гьали зелёнка да къолубузгъа алдыкъ. Зелёнка шу гьукумат законундан да 8 сотух тюгюл, дагъы да айта тураман, 25 сотух ер межит топурагъы гьукумат законундан. Дагъы шу 25 сотух топуракъ гьакъында дагъы хабар чыгъармагъа ярай буса тилеймен, шу тема битди. Сонг дагъы да бир нече гюн алда магъа, дёрт-беш гюнде бола, райондан бир-бир адамлар звонить этип къалгъан эди, бу земельный вопросда да аны сёйлегенлер. Шу айтып къалгъан эди, къардашлар, жума межитни топурагъыны ва топуракъны уьстюнде этилген строительствону да документлер, зелёнкалар болма тарыкъ деп, шу гьакъда да сёйлеп къалгъан эди. Шолар магъа айта эди, бизден требовать этди, биз отчёт бермесек ярамай, межит деп айтып, биз межит агьлюлеге навстречу барып шулай тургъан эдик, гьали болгъунча ярай буса этигиз, шону уьстюне тюшюгюз, ишлегиз деп айтып, шулай бек менден шо гьакъында талап этип шулай сёйледи, къардашлар. Шо адам сёйлегенге гёре мен башлагъанман шу жума межитни топурагъын зелёнкасын этмеге. Сонг, иншаллагь, шу топурагъын зелёнкасы этип битген заманда шу межитни оьзюню, межит сыялгъа да, къардашлар, строительствосуна да, иншаллагь, зелёнка этежекбиз, къардашлар. Шу 25 сотух ерге зелёнка этеген заманда оьзюне бир боюна бир алгъан муъмин адам бар эди, оьзюню атын да айтгъанны да сюймеди, къардашлар. Нормально бир 30 минг манат ювукъ сама акъчалар чыгъажакъ эди шогъар. Шо адам, мен межитге этежек болгъандан сонг, сизден де алда башгъа межитге де этген эдим. Аллагь биллагь учун бир кепек де, бир манат да алмайман шу межитни документ этемен деп айтып, основной акъчаны, къардашлар, шо адам гьавайын этди. Бираз аз-маз акъчалар да бермеге тюшежек, башгъа затлар саялы. Амма шо основной, шо 30 минг манатгъа ювукъ затны, къардашлар, шо адам гьавайын этди. Аллагь рази болсун шо адамгъа. О саялы, къардашлар, шо межит ишин Аллагь биллагь учун бойнуна алып шулай этген саялы, шо адам саялы дюньясын да, ахыратын да Аллагьу Таала онгарсын деп айтып дуа этейик, къардашлар. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم وسلم وسلم. يا رب العالمين. فاتحة. Салату жаназа, жаназа намаз къылайыкъ, къардашлар. Амин, таман тур. Ишинг гёр.